abo gusiba minto ando semoke bwaterete egesako kya mwanye getinge nabakwanira naende mbiya more nyasawo bero mbiya naende turwanerere tuomeranire aiga naende asigita sinike kya maskani nkogosaba asomo yobugwancha onye tura subscribe ase channel yiga nkogosaba samabera manene o subscribe kiagera tutagete 1000 subscribers boka elinde elio togendere gosemania intubuna egesaku kyomugusi ekeranare goetera bono mambia chu WhatsApp group getende ntanyora story geto muntari getengia mono yankuna bakenkoroime manyete nse yabuna toriga ebintongo chenchibire arange natebiri abantu nga ekero korine ngasi gochia igoro sika abantu bari okomera nchira gotira ekiagera abantu abwo nabwo gocha komera ekero gotirimboka mondo tayora arine omote igora menyo wikari tukorika gotirimboka mondo tayora arine kerama kya nyomba nda menyo wikari tukorike ekera gotirimboka gocha inse manyete oise korigereria endo ne simba kero korigereria endo ekerere ensae igebwate chinguru chinene mono igi kominyoka yarumane chinguru chikonyegeria egoti ekera yarumire igokonyoranga emenya mende nigi kominyoka yebisa yani simbe kerere ensae teri gotaka kende keye ikange nonye nayete mmego korora igera kominyokie amagora arakoire nando gito gutwara chinguru cyo kominyoka gwikiko kuri esimbe yetu kondiria na kwenyora ngobo gotumboro esimbe yetu kondiri yanya kwenyora emenya meye kominyokia nse moga ari tukondike kereta bwati chinguru lakini nonya ke gokora ibintu ibyonse kerere nsae ekominyoki emenya memenene yaye sansa murana yaye chweri yari yakora endo nabe kominyokia ng'ombe eri enene eyebwate yechweri eyeitero ase nyameri obu no bugima bwense ende ye ekera yachakire kogota chinguru echikonyerera yasinyuko minyoka nonye no kuruma gwono gwakea bono yaga ninga ende ndege isiko eyerentere ndagera gosenyore emenya meri ekwete yaria esingindo chinguru choko minyoka chiayereire ende yatware mechando kwanyoranga emenya meri yare kominyoka iga abone goti me yachakire koyesekerere kiagera bono te konyara kominyoka no nyang'ake abantu emenya mende yachaka koyekorere cheche asinginjo bono yasinyuru yagotire teri konyara kominyoka mwancho morigereria obogima nabo boreigo monto tayo ogotwara chinguru emiaka yonse lakini obosemi ntagete korwaiga nobosinini mono erinda bagokonye ase obogima bwao nabo ogotwara chinguru ense echo kominyokia abana bamino chimbero chintindi nabo ogotwara chinguru ense eye chiogochika abantu abanene bagotugamera nabo ogotwara chinguru chinene chiogochaya abana bamino ekiagera egiotegete nabo gokenyora lakini inguru echo togochitwara mirere ebintongo chenchibire nonye nabarayi amore chiobisi manyanga chinguru echo bwata bono engaki kane ike chigo kanyeka oirane komenya nabana bamine kenyoro
abantu mbare batwarire chinguru chinene kurumaga baminyokirie abantu bande baminyokirie abantu bakemeng'anyime abantu boboire kera babwate chinguru abantu bakaboboa asinge kwari kukwana egento egesinini kwarindoki gupaka wachi kwebisa goti obu nobogima bwense ekera babwate chinguru bagachitume bobe waita abana bamwabo korama abana bamwabo ko barumire kiro omonto agosoa omong'anyime ekera bare koruma kiro omonto akonyegeriwu ekero bare koruma kiro omonto agokira kiri moina abeto obogambia emiaka 40 20 agachanda abantu sana agachanda abantu paka barikia mang'ana akabakoria egasi enchabo lakini natogokwanega moi tari moyo monto onde bwensi igagotwara chinguru ase egekegeke lakini egento ntagetoinyorekere Nyasaye akoire chinguru ase ense eye tumeka chinguru buya koeagacha na koagacha abana bamino ekere Nyasaye agoseseniri nenibo kare Nyasaye agoseseniri noborayi obonene botumeke buya koagacha abana bamino koagacha seino na gosika abantu ba seino abantu bari kwaumerete ekero okoriandoka gochi igoro ogatira bakogaika omote igoro ka ekero ogocha gotirimboka abantu aba nabwo okomera nabaro bagotira gochi igoro bantu ba UDM baminyokigwa sana bosonge bakatitirigwa bakemeng'anyima bakaminyokigwa abande bagasibwa abande bakabonerwa ebisieri abande bakaramwa abande bari gocheru botuko bakominyokigwa n'abasikari lakini bono ekere Nyasaye akwanete koreng'ana nenchera matera botoratebe ng'a kero kende ng'a abantu barinete Raila no ebinto mbire Nyasaye gokorana Bibilia egontebi ng'a goka nonye nase amabe nonye nase amaya ekiagera tokomanya ninki Nyasaye arobereti ase obogima bwago ense eye twara amasikani ase abanto bamino ense eye twara amasikani ase abana bamino totwara chinguru ochaya abana bamino ase eng'encho Nyasaye akoire chinguru engaki eyo naro omobwekano bwa esimba abanto ekero yagotire emenyamende yamanya koyesekerera toba omonto ogocha gosekererwa ekero kwagotire tobaisa koba omonto ogocha gosekererwa ekero chinguru chiaerire toba omonto ogochecheriwa nonye na amatango otae buriba gokwane ase eng'encho ekero kwabwate chinguru gwachaete abana bamino toba omonto ogocha gochecheriwa nonye na abana bagweta ikori bagosiarera amatobe ase eng'encho gwatumegete chinguru chiao bobe tocha koba omonto onge egesaku eke tocha koba omonto okogenda kwarenga omonto omonene gokogenda nonye nase abanto baikaransete kwarinwa ekerogo ase eng'encho gwatumegete chinguru chiao bobe gochaya seino na gochaya abana bamino na kobarama na kobaita nonye ninka bari mwaseseneti gogotwara enibe enyinge sika abana bamino sika nonye mbari batarenyara basike ekiagera ebinto biense eye bire biekeregeke tokomanya chingaki bikoera musani banto mbari toigwete babwate chinguru chinene bono iga tibari kende ogenda noene emechi yabo igeragereiri tebwati kende abanto bari gokwana ense yatitira abantu bari gokwana ense yanyegera abanto bari gokwana emechi ekumba abanto bari gokwana nechombe chiatiga kwana lakini bono ekero okobarigereria okobarorera amabe tiga ngosabe ng'a tobasa koba omonto ase ekiombe eki buna echaneli eye goteba amasikani tiga totwara amasikani twara amasikani ase abanto bande twara amasikani ase abana bamino
twara masikani asa abantu bamino tiakukwaneria maya gendera go subscribe twana gosemani intubunegesa ukyomo gusingora igo twana gosemani tutari kora monde tokona kworokerani ngora igo tokona kworokerani ngora igo narigesa kugeito kiraki negesa kukyamu gusinki arenge gyasegi lakini ne togosabanya sa to morembe naende atogendere intubunegesa kunya sa tikagoseni biamono.